They say the Sultan ruled, and indeed his word was law, his glance, decree. But look closer, beyond the glittering ceremonies, past the iron gates of the outer court. See the true heart of this empire, beating not in the war tents nor in the divan, but in the gilded cages of the harem. A realm of whispers woven from silk and shadow, where the air itself was thick with ambition, and a simple gesture could seal a bloodline's fate. No one was to hear it, not even the ancient stones of Topkapi, witnesses to so much unspoken horror. For centuries, they had absorbed the secrets, the betrayals, the silent pleas of those caught in the delicate dance of power. Yet, what unfolded this night, it was meant for only a chosen few, eyes that understood the language of silence. The chamber was still, save for the faint tremor of a brazier's coals. A woman stood, her face a mask of sculpted serenity, her eyes, however, betraying a storm. Before her, another knelt, head bowed, an offering of absolute submission. Then it happened. A single, thin scarf of Damascus silk, the color of twilight, slipped from the elder woman's fingers. It drifted, a silent feather, through the lamplight, descending with an unnerving slowness. Was it an accident? Or a deliberate act, executed with the precision of a master assassin? The fabric settled, soft as a sigh, upon the cold, polished marble. Not a sound, not a breath drawn too deeply. But in that instant, a verdict was delivered, a sentence passed without a single spoken word. The kneeling woman did not stir. She knew. We all knew. Who, then, held the true threads of Ottoman destiny? The man on the throne, with his grand pronouncements and fearsome armies? Or the women in these golden shadows, whose power was sharper than any yataghan, whose war was fought without swords, where every glance, every dropped scarf, carried the weight of death? This was no mere intrigue, no petty quarrel. This was the opening salvo in a silent war for the very soul of the dynasty. A war you will never see coming, until it is already too late. They speak of the Sultan's might, of armies marching across continents, of viziers debating destinies in hushed tones within grand chambers. But here, behind these gilded walls, within the labyrinthine heart of Topkapi, a different war unfolds with each rising sun. A war fought not with steel, but with whispers. Not with blood spilled on distant battlefields, but with the quiet fall of a silk veil, the calculated placement of a jewel. This was the arena where battles were invisible to the grand viziers, yet their outcomes were never truly lost by the formidable janissaries who guarded the palace gates. This was the game of queens, a contest of gazes, of inherited titles, of the singular, blessed birth. The stakes? Not merely favor, but the very soul of the dynasty, the future of the bloodline itself. Then she would appear, the Valide Sultan. A silence would precede her, deeper than any imperial decree, a hush that settled not just in the air, but in the very bones of those present. Her presence was a tapestry woven from generations of power, of a lineage stretching back to Osman himself. Her gaze, a winter's night, could freeze the marrow in your bones, her eyes holding the weight of centuries. Beneath the heavy brocade and the meticulously placed jewels beat a will of unbreakable iron, encased within a velvet glove. She was the bedrock, the sacred earth upon which the dynasty stood, and woe betide any root that sought to crack her foundations. She commanded respect, not just through rank, but through an aura of absolute, immutable authority. And then there was the Haseki, Hurrem, a different kind of power, born not of inherited title, but of a singular, incandescent favor. Her entrance, often marked by a soft rustle of silk and a scent of jasmine, was a stark contrast to the Valide's quiet majesty. Her beauty, they said, was a gilded cage for the Sultan's very heart, an enchanting prison he willingly occupied. She had learned, this woman, to distill passion into a weapon sharper than any dagger. Her laughter,
a melodic chime could cut through the Validay's carefully maintained silence like a sudden, unexpected storm, threatening to overturn the meticulously balanced world. She was the vibrant, unpredictable flame, ever reaching higher, ever daring. The harem was their arena, its opulent chambers the stage for this silent, deadly play. Every shimmering silk, every cascading jewel, every slow, deliberate gesture was a line spoken in a secret language, understood by few, feared by all. Observe the morning ritual, the procession of attendants, the bowing heads, the delicate placement of a single, perfect rose in a priceless vase. Each action, a meticulous ballet, concealed a brutal struggle for influence, a silent test of wills. A newly acquired sapphire on a ring, subtly displayed. A precisely altered coiffure, catching the light just so. A new, intricate embroidery pattern on a caftan. These were not mere adornments. They were declarations. Threats, even. Each detail a coded message in the ruthless pursuit of ascendancy. And the sherbet, oh the sherbet. A seemingly simple offering, a symbol of hospitality, cooling on a tray of hammered silver. But watch the hand that pours it, the precise angle of the wrist, the order in which it is offered. A cup presented first to one, then, with a fraction of a second's delay, to another, could speak volumes without a single word being uttered. A certain blend of spices, a particular sweetness or tartness could be a message of favor granted, or a subtle warning whispered on the breeze. Even the absence of a simple lemon slice, a common garnish, could signify a chilling dismissal, a favor suddenly withheld, a shadow cast over one's very existence. Here, in the heart of the Sultan's domain, every detail was magnified. Every perceived slight was a tremor that could precede an earthquake. This was the true game of queens, not for land, not for gold, but for the very soul of the dynasty, for the future of the bloodline, for the ear of the Sultan, for the chance that her son, and not another's, would one day sit upon the golden throne, inheriting an empire carved by his father's sword. The air was thick with expectation, with unspoken rivalries, with the constant, subtle dance of power. Under the veil of unparalleled luxury and the rhythm of ancient customs, betrayal could be found not just in a poisoned goblet, but in a glance, in a calculated silence, in a rumor whispered just loud enough to reach the right ears. And we, who watch from the shadows, we understand. The Sultan may rule the world, his decrees shaping nations, but within these walls it is the women who weave its intricate, dangerous tapestry. And woe to those who forget that a gilded cage, no matter how beautiful, can still be a tomb. Но игра, мои леди, была не всегда шепотом, пронесшимся по позолоченным залам, или едва уловимым взглядом, или тонким смещением лояльности. Нет. Иногда сама тень вытягивалась, длинная и зловещая, поглощая всякую видимость грации, всякое подобие придворного танца. Иногда тишина, что хранила самые глубокие, самые темные тайны Топкапы, была жестоко разорвана. Не криком тревоги, но резким, рвущим звуком сломанной печати. Печати, быть может, на свитке, написанном элегантным, но убийственным почерком, подробно описывающим пакт, обещание или, что хуже, нарастающую угрозу самому престолонаследию. Вызов установленному порядку, сотканному руками соперничающей королевы. Тайная переписка, предназначенная для глубочайших теней амбиций, теперь была обнажена. Ее малиновый воск, когда-то неприкосновенный, теперь рассыпан, словно сухая кровь, по полированному мрамору приемной, придавая не просто сообщение, но тщательно продуманный заговор. И в этом суровом, разоблачающем нарушении деликатные нити интриги, так терпеливо сплетенные, свернулись в ядовитую гадюку, обнажившую свои клыки, готовую ужалить в самое сердце кровной линии. Целью, вы понимаете, был принц. Яркий цветок священной кровной линии султана, его юность, сияющее обещание, его смех, когда-то эхом разносившийся по залитым солнцем садам, будущее,
крепко, уверенно державшаяся в его способных руках. Он был маяком, живым свидетельством продолжения династии. Но теперь этот свет начал тускнеть, сменившись внезапной, необъяснимой хрупкостью. Была ли это судьба, жестокий, неумолимый поворот сложного станка судьбы, вплетающий трагедию в гобелен величия? Или это было тщательное, леденящее душу применение запретных знаний, почерпнутых из свитков столь древних, что их чернила давно стерлись в мифы? Свитков, шепчущих о ботанических секретах, о смертоносных дарах Земли, о мощных зельях, способных превратить крепкую жизнь в безмолвный, внезапный конец. Это была мерцающая чаша щербета, чья поверхность отражала мерцающий свет лампы, принесенная на подносе из полированного серебра. Сладкий, приторно-сладкий напиток, призванный успокоить горло, порадовать чувства, предложить утешение в гнетущей жаре летнего полудня. Рука, подавшая его, облаченная в тонкий шелк, дрогнула почти незаметно. Дрожь, которую можно было бы принять за юношескую нервозность, или, быть может, за леденящую, отработанную решимость, рожденную отчаянием или непоколебимой верностью чужой воле. Мгновение, не дольше вдоха, когда принц, ничего не подозревая, поднес чашу к губам. Первый глоток, вкус рая, мимолетное мгновение чистого, невинного наслаждения. Последний — первый озноб бесконечной ночи. Что произошло между этой невинной сладостью и внезапными, сильными судорогами, сотрясавшими его юное тело, никто из живых не мог доказать. Только агоническая, задыхающаяся борьба, отчаянная битва за воздух, безмолвная мольба в его глазах, когда сама жизнь уходила, оставляя после себя лишь оболочку будущего. Султанские врачи, их лица, полотно растерянности, страха и тщательно скрываемого подозрения шептали о внезапной болезни, о недуге гуморов, о лихорадке, которая поглотила молодого принца с неестественной скоростью. Великий султан, титан среди людей, непоколебимый столб империи, стоял беспомощный. Его взгляд рыскал в тенях в поисках врага, которого он не мог назвать, предательства, которого он не мог доказать, яда столь тонкого, что он не оставлял следов, кроме разрушения. Стены Топкапы, мои леди, эти безмолвные стражи истории, они слышали шепот о яде, да, но никогда доказательств. Только последствия. Холодные, безжалостные, непрощающие последствия, которые расходятся волнами от одного сокрушительного акта, отравляя не только тело, но и само сердце династии. Мрачная тишина, тяжелая как саван, что вскоре объял молодого принца, вновь опустилась на дворец. Это, вы видите, безжалостная цена кровной линии. Отчаянные ставки в игре королев. Для тех, кто действительно правил из теней Топкапы, власть не просто жаждали, за нее боролись любым доступным оружием. И для этого любая печать могла быть сломана, любая сладость могла превратиться в яд. Цена всегда была кровью. Всегда шепот предательства оставался, вытравленный в самом камне дворца. Вы верите, что султан, который командовал империями, был слеп к играм, разыгрываемым в его собственных стенах? Обычное заблуждение, рожденное расстоянием. Присмотритесь внимательнее, моя дорогая. Из-за этого самого столба, я говорю вам, он видел. Каждое движение веера, каждый опущенный взгляд, каждая дрожь в тишине гарема. Он не был слеп. Он был солнцем, да, сияющим и абсолютным, но вокруг него эти небесные тела вращались с собственной яростной гравитацией. Их свет, их жар, их леденящие тени – все тянуло его, определяя самые границы его орбиты. Это были не просто наложницы или супруги, это были фигуры огромной воли, каждая – королева на его великой шахматной доске, способная поставить мат. Их амбиции – заточенное лезвие, да, но вложенное в преданность. Их верность – яростная и непоколебимая. Династии – священной кровной линии, которую он нес. Не всегда самому человеку. Вы понимаете это различие? Оно крайне важно. Ради его имени, его рода, они жертвовали бы чем угодно. Или кем угодно. Даже друг другом. Шепот предательства, капля яда в сладком шербете, шелковый шнур, затянутый в темноте. Это не были отклонения. Это были инструменты сохранения.
чтобы его линия, а значит и их власть, выжила. Суровая, жестокая необходимость, высеченная в камнях Топкапы. Его абсолютная власть – это была свинцовая корона, одинокий груз, давящий с каждым рассветом. Он правил империей, командовал армиями, диктовал судьбы от Золотого Рога до пустынь Аравии. И все же, внутри этих роскошных стен он был великим мастером более интимной, более смертоносной игры. Стратегом, да, балансирующим их пылкие желания, отражающим блеск их скрытых кинжалов, предвидящим следующий ход в танце тонкого насилия. Каждая женщина – живое, дышащее свидетельство того, на что пойдет человек ради влияния, ради безопасности, ради будущего его династии. Он понимал их необходимость, их непоколебимую, часто жестокую преданность его преемственности. Это был ужасный пакт, негласный, но всегда присутствующий, требующий высокой цены в моральном компромиссе. Он был не просто правителем, моя дорогая. Он был выжившим, вынужденным лавировать в коварном море скрытых угроз и расчетливых привязанностей, где следующая волна амбиций могла стать его гибелью. И в этом, в его одиноких, неоднозначных расчетах, заключалось истинное, сокрушительное бремя быть султаном. Вес, который мало кто мог вынести, и еще меньше полностью понять. You watched the Sultan, didn't you? His decrees, his campaigns, the grand pronouncements echoing through these marble halls. But tell me, who truly held the reins of this sprawling empire? Look closer. Listen, not to the trumpets, but to the rustle of silk in the deepest chambers. The Sultan sat upon the throne, a gilded cage. Yet it was the women, veiled in shadow, their names often whispered, who ensured the very breath of the dynasty. Their power was not etched in stone, but resided in the silence between words, in a knowing glance. A prince's fate, sealed not by royal edict, but by quiet agreement, by an unspoken betrayal sanctioned for the bloodline. The sweet scent of an exotic flower could mask the bitter taste of poison. A gentle touch, a perfectly timed whisper, could shift battles more decisively than any general's strategy. They were the unseen hand, ruthless intellects weaving an invisible empire. Their legacy, not carved into Topkapi's walls, but woven into the very fabric of the dynasty. Fierce, unforgettable. Their will, an unyielding current beneath the calm surface, forever cloaked in the Sultan's formidable shadow. The throne, my dear, was a stage. But the true drama, the relentless game of queens, unfolded in the wings, in hushed corners. So, who then truly ruled Topkapi? Not the hand that signed the firman, but the hand that held the needle, mending the tapestry of power, stitch by ruthless stitch, securing generations unborn. Remember this, the profound truths of history are rarely found in kings' annals, but in the echoing silence of the women who ensured their reign. And that, my dear, is the forbidden knowledge whispered only amongst those who truly understand the Topkapi's enduring secrets.